Moni ndine Jackie. Muziwa nkhani zina zimakanga tizabodza ukazimva eti. Zovuta uzikhulupirira izizi zachitikadi, zomwe zachitika ku Mexico. Zachitika pa 20 September Saturday last week. Mwana wamwalira wa zaka 14 nsikana. Dzina lake Paloma Escobedo. Ne abambo ake anala kudabwa eti koyamba iwo anangolandira uthenga mwanayo akukhala ndi amayi yake ndi stepfather. A stepfather akewo ndi surgeon. Banja linatha ndi abambo akalosiwo. Ndi amayi yake amwana anango auza kunena kuti mwana wadwala ali ndi COVID. Kunena Palomayo ali ndi COVID ndikhala out of reach simutha kundipeza pa phone janjani ali ndi COVID sapita ku school wiki imeneyi. Abambo aja okay mwana wadwala. Kenako awudabwa akulandira phone kuti Paloma sali bwino ali ku chipatala. Akalosi ndikuthamanga kuti mwana wanga kuti sali bwino kukampeza mwana ali pakoma. Ali chikomokere kuti mwana watani nde akuganiza pamene pacha akudikirira by pa 20 mwana wamwalira. Iwo aja chachitika njani akuti mosadziwika bwino sanga akulandira death certificate. Death certificate akuti yani mtima kaya unatani kaya pneumonia inatani chifukwa cha COVID. Akuti death certificate inafika nsanga modabwitsa kuti death certificate yafika chonchitsanga bwanji zimatenga nthawi. Atanapita kumaliro kuja pena mamuona mwana mbokosi pamene anadabwa akuona mabere size ya mabere mwana kuti mwana iwo atani iwo chankudabwa kuti chikuchitika ndi chani ke mwana nangasa umudziwa mwana wa zaka 14 mwana wawo ali bokosi koma mwana mabere ali kuno. Atatamuyang'anisitsa anaona scars. Apolisi uchita launch investigation kuona thupi la mwana mpamene amazadabwa kuzindikira kunena kuti chani mwana dali ndi scars. Amayi akewo anamtenga ndi abambo a stepfather kukhala surgeon kuchita decide kunena kuti ampange mwana surgery yake yokulisa mabere liposuction komanso BBL Brazilian butt lift ija yokulisa mbina ija mwana zaka 14 anagwirizana pa banja pawopo ndi mwanayo nkupanga zone kuti anamize abambo mpamene antenga kukapanga surgery atatu ma procedures atatu zinzonena kuti that is a lot and it's already too much kwa mwana. Nde apezeka kuti apanga suspend a surgery nkonana alemba sanga death certificate kufuna kuchita cover up cheni chomwe tatani cheni chomwe chachitika kuti asadziwike asagwidwe koma chifukwa choti abambo ake wakalosiwa anadabwa kunena kuti maskazi wandichani nkuchita call ma authorities nde awachitidwa suspend pamene pakuchitidwa investigate chifukwa choti kuti apeza kuti ndizabodza zonena kuti mwana anafa ndi chani kaya koma akuti chifukwa cha procedure ayo kuti it was too much yapangisa kuti mtima wake utani ukanika kuchita handle zonse zomwe zinachitikira thupimo wamwalira nazo. Nde investigation ili ongoing akufuna kuti awazenga milandu yakupha amuzenga surgeon mulandu wokupha mwinanso ndi amayi ake omwe wazenga nawo mulandu. Ndikusowa comment ndikusowa chonena kuti why koma imene ndi nkhani yomwe ikuchitika ku Mexico mwana wa zaka 14 akuti kukulisa thako kumuonjezera mabere. I don't know why.